បាទសូមជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់ទាំងអ្នកចិត្តទាំងអ្នកឆ្ងាយណាបាទបាត់មុខខ្ញុំយូរណាស់ថ្ងៃនេះខ្ញុំឡាយតែមានអីក្រៅពីបរិហាញស្រះទេវាដូចជាមានអីថ្មីមានតែកន្លែងដដែលនឹងឯងបាទប៉ុន្តែប្រធានបទខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់និយាយពាក្យពន់ទៅនឹងការចិញ្ចឹមអាំងហើយនឹងចិញ្ចឹមស្រះហើយនឹងរឿងរ៉ាវមួយចំនួនតិចតួចចង់បង្ហាញជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលគាត់កំពុងតែចិញ្ចឹមណាហើយដែលមានបំណងចង់ចិញ្ចឹមទៅថ្ងៃអនាគតហ្នឹងគឺអាចយកធ្វើជាឧទាហរណ៍បានបាទបាទសូមជម្រាបសួរម្ដងទៀតពឹងពុកម៉ែបងប្អូនឲ្យជួយនេះផងឲ្យជួយសៀផងបាទជួយសៀម្នាក់មួយបងប្អូនបាទបងប្អូនមានសំណួរអាចសួរខ្ញុំបានព្រោះថ្ងៃនេះឆ្លៀតពេលមកលេងស្រះបន្តិចពេលខ្លះទៅយើងធ្វើអាការងារណាដែលយើងស្រឡាញ់ចង់ឃើញបាទចង់ឃើញរោងខ្ញុំរោងចាំស្រះបើមិនបានឃើញមិនអស់ចិត្តហើយបើសិនជាមកឃើញនឹងឃើញបកងវាធំថិតទៀតនឹងអូរឹតតែសប្បាយចិត្តបាទបងប្អូនណាដែលមានចម្ងល់អាចសួរបានណាបងប្អូនបាទអញ្ជើញសួរចុះអ្វីដែលខ្ញុំចេះខ្ញុំនឹងឆ្លើយបាទខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ជូនបងប្អូនថាពាក្យប៉ុននឹងយើងការចិញ្ចឹមបកងក្នុងស្រះគឺខុសគ្នាដាច់ហ្មងបងប្អូនមិនខ្ញុំទៅលើកមើលខាងនោះគឺប៉ុនប៉ាន់នាងដៃខ្ញុំចិញ្ចឹមទៅម្បានមួយខែទេអឺមួយខែមកចូល40ថ្ងៃហើយ40ថ្ងៃដែលខ្ញុំដាក់ប្រព័ន្ធអា1 2000យើងហ្នឹងប្រព័ន្ធចុងចកាស់ប៉ុន្តែឥឡូវបកងវាធំប្រព័ន្ធនាងដៃហើយបាទធំប៉ុននាងដៃគឺធំមែនទែនរយៈពេលត្រឹមតែ40ថ្ងៃទេបាទអញ្ចឹងបានគេនិយាយថាក្នុងស្រះវាធំថិតលឿនវាពិតប្រាកដមែនតែយើងអត់ទាន់ជឿគេទេឥឡូវយើងពិសោធន៍មើលឃើញថាវាបានដូចអ្វីដែលគេនិយាយណាបាទការស្ដាប់គេពោលនីការស្ដាប់គេបកស្រាយគឺយើងស្ដាប់ប៉ុន្តែយើងក៏មានការពិសោធន៍ខ្លួនឯងដែរហ្នឹងឯងនេះបងប្អូននេះស្រះរបស់ខ្ញុំអរគុណបងប្អូនបាទបងប្រុសបងប្រុសទាំងអស់ដែលបានចូលរួមមើលបាទបាទរុក្ខជាតិទឹករបស់ខ្ញុំនេះមានតែ2ប្រភេទទេកប៉ោកហើយនឹងកពីងពួយបាទស្រះមួយហ្នឹងណាបាទនេះខាងនេះមានផលិតបាទមានផលិតលីកមកកុំហើយលើខ្នងស្រះហ្នឹងគឺខ្ញុំបានបាំងអីទេគឺចាប់ផ្ដើមដោះស្មៅដោះស្មៅហើយភ្លៀងមកតែប្រហែល1មេ2មេដោះស្មៅល្អបានដាំស្រូវបងប្អូនគឺស្មៅហើយបាទអញ្ចឹងខ្ញុំអាចសន្និដ្ឋានបានថាយើងចិញ្ចឹមស្រះរយៈពេលតែ4ខែយើងអាចលក់បានក្នុងប្រហែលជា20មួយគីឡូហើយបាន20មួយគីឡូហើយរយៈពេលចិញ្ចឹមណាបាទ4ខែយើងអាចចាប់លក់បានហើយបងប្អូនឆ្ងល់ហីមហេតុអីបានប៉ាខ្ញុំគាត់យកខោអាវមនុស្សមកពាក់អង្គឈើឲ្យពាក់មួកដូចទីងម៉ងបាទដោយសារពាក់ពន់នឹងខាងខ្ញុំនេះវាមានវាមានសត្វគេហៅក្អែកទឹកហ្នឹងវាមុចស៊ីបកងណាអញ្ចឹងដាក់អញ្ចឹងតែដាក់អញ្ចឹងវាមិនសូវវាអាចរៀបបានប្រហែលជា 30-40% ដែរប៉ុន្តែពេលខ្លះក៏វាអត់ខ្លាចដែរហ្នឹងហើយដាក់ទៅវាមានដីចនេគ្រូឯងដាក់ទៅវាមិនខុសទេអាការងារហ្នឹងបាទព្រោះថាទៀមទីឲ្យមានអ្នកមើលបន្តិចទៅបាទដាក់ដែរទៅអត់អីទេណាស្រះជ្រៅមិនបញ្ហាសំខាន់យើងដាក់ទឹកតម្រូវទៅបាទបើស្រះយើងជ្រៅ4ម៉ែត្រយើងដាក់ទឹកតែ1ម៉ែត្រកន្លះទៅចប់ហើយអញ្ចឹងបានដូចតែគ្នានឹងសំខាន់បំផុតនឹងយើងកាយភក់កាយអីដែលវាចាស់ចាស់នឹងចាញ់ឲ្យអស់បានយើងអាចចាំបានណាបើមានភក់មានអីចាំអត់កើតទេព្រោះនឹងវាមេរោគបាទខ្ញុំចង់បង្ហាញអាហារពិសេសរបស់បកងបងប្អូនជាពិសេសបកងដែលយើងចិញ្ចឹមធ្វើពូជហ្មងបើសិនជាអាចយើងឲ្យវាមានអាហារបែបនេះ
bong bóng rất tệ cho nên lôi tràn hay và con những sọc so phim lo thiệt à ha đi lời tao bắt bóng số bố à bọn cho mưa là hai cái nhưng mà lực ở bong bóng mưa hay dân thua à, ní dân thua đồng bay nhé bong bóng thua đồng bay lực trên này mưa thả vc trên này ỏm ỏm nữa nè bạn bong bóng trong bột à ha và con bong bao nhóm á bong bắn tha sra chum rau dương đạ 2 mét đó bong dương đạ tึก 1 mét 2 tึก 1 mét mét 2 tึก 1 mét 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 cái lá tới dương mơ tam ประเภท sra dương ta sra dương nưng vi chộp tึก ọt chăng á ba sra dương chộp tึก dương chi mạch trâu mà đi bong ta sra dương ở sâu chộp tึก a dương chi trâu ca trâu bntí bong bon sko sạch ấy bong bon a ni cái hau cột đau á tại cột đau ni men cột đau muối cột đau trâu bụi ấy ta nhóm cột phư ri lô đạ đôi dương phư sầu prang á đi cái đầu bằng bồn á cái đầu chau cái đầu chau nè nửa bà con vô một cái đầu chau hay miên cái pư này bàn châm cái pư hay tranh cái pư một đa lại anh ấy cái đầu nhưng cặp tập một pan đang ở VC tới ô si vô prang vô nghĩa vậy hay pư tiệt cái đầu á tại dân đạo ban đã liệt khăn nấu không sao thế tại bờ sân chi dân đạo không ăn vì ai bạc buồn tại dân ai ngồi việc bán ngồi việc mà cho ăn mồm tới đạo về tới chắc mình trong chuẩn điệp chun phúc mai mong phôn tha pk ca chân này bật đất bao dương vì chui oi dương nâng châm chân này chân đạo mình tiền tới dương ớt pra chân này tương ớt thì dương pra chân này trâm ta hà sập phía rối dương oi bê si chân này thông bị chết hà sập phía rối hay bê bôn ông chân này thông bị chết hà sập phía rối nâng có mến mến này tha tôi đã rút cái chiếc được chiếc play chơ và lại bà ca em xem trên đi về bẹp bọn nắng đôi chỉ sạch cô sạch tray ấy đó hắn cái dương hao thông mà chưa đây dương bên hao chuẩn này xong rãi thì chuẩn này xong rãi miền này thả kế vô rút của muôn bên cha xây xây xem xe nhắn liên bị chỗ nít canh thấy bàn chọc ở dương dùng một ở VC ta nít chuẩn này thông mà chết chừng chọn phải chạy tha viên lệ khả nạ mà mục đôi chỉ sạch cái đó sạch cái đầu này sự phun sa chùm râu na bồng chùm râu sa nhom ní khăng đấy đã tức mà mệt phải chùm mệt bị tật bạt khăng nó đã tức có bố tức phải chùm mệt chặt đừng trâu đá hay chùm râu sa bao nhom ní bị trâu bị mệt chưa ngay bị mệt cả lao rồi sao dừng chỉ khó hay chỉ trâu về phần tai chỉ trâu phần đằng hơi tức nó đã rõ lưỡi này nhôm trong chùm liệp chun bong bôn tha pê kha nhôm giấy tha tầm rơ oi đã tức tha một mét tới một mét cả là ở một mét tới một mét bị tắc hay khang bong bôn xin tiền quận trái một quận giấy đang có quận giấy trắng đây có tha đã tức một mét tới một mét bị tắc ở ba nơi mà đã chờ được vấn đề pê kha tức dương cả đầu nữa tức dương cả đầu tiêm tiền dương đã tức một mét cả là ở mỗi tiệt tháng chín ra chi ta một mét cả là ba nơi đã tức ta một mét nữa chúng ta tâm bao dương chi nắng chi ra chúng ta rỉa vì ắt chuột tật chẳng tiêm tê dương chi chi ra riêng trừ này vì chẳng á sao khăn một phần nắng cứ dương mơ chạy sẽ đây tôi lơ tâm bao dương dương mình ai thay vô po rồng miên nắng một phư tam kỳ ban thì đôi nhóm tay anh ta chúng riêng chun bong bồn ở đây tha sao khăn một phần nắng cứ dương sẽ đạp kỳ hai phần tay dương phư ca bị cha na bị thay thịt mình bên tha nẹt nẹt tầng ở kia nắng dây máu sạt trời tầng ở kia thế rùm từng nhóm phong và bên địa từng ốc kia đứng dậy muốn giờ tới hay rùm từng nhóm phong nhóm dậy thà tầm bon nhóm chi trầm té pi mát chuột tật tầm bon khá chi ở chuột tật thì chẳng tới cao ở chi trầm tình nhá trầm trầm tật bên ta sầm khăn nhưng đã tật tầm rầm tật nè sầm khăn ở vi chuột tật ọt này người bây giờ prasra ha bạn nhóm trong điệp chun chẳng hay đôi nhóm của phong dễ đôi khi mà phong cầm tuần chừa bên ta vô thưa ca bị cha nã chăm chừa tam còi bạn ham chừa plem plem bà tháo quận nâng dây trâu một rồi phía rồi tầng nhóm tầng kế tầng ốc này bồn biên là dân ban mò nâng dân sẽ đáp vấn tay ham thưa tạm dân cho một kết mơ sân bà đôi kế kế bạp nhóm thả đã tức hàng bọn bọn nó thấy cất thả đã tức ta một mét bán ấy lọ một phút nhóm hiện đại một mét dạ mơ và còn nhóm ngộp cái tạch để xa ấy tự biết cái đầu chứ nhóm trâu lùa chả khả năng đạp một mét chân một mét chỗ mét cả lá hay thả mét cả lá thì cho nó chỗ một ở nó thả một mét chật cho việc trâu á
chẳng lẽ đi hai đây nhóm trong chuẩn bị chút bong bóng tha ca nghi sọc crop em gian tầng ó tìm ti khôn dương đại chi cô chùm hô thông một phát để dương vô mà thưa ca bị chà ra nà dương mà ai chư thật lớn bà cô nà mà nè bộ bê khá bịa bọn nàng ca ăn vốt tí tăng việc học nì vì ở đôi khí nà bạn chẳng cả nà dương vô bọc kê mà thưa ăn vốt chóm chóm cô ọt cả đài bạn thì dương vô mà chân này bật đất hôn ai thay tiết thì đây xây lộ cương sừng hà râm tầng trời và tức ấy bong ăn đúng rồi sao ô bộ phê tức bao nhiêu mới tức sra bong nè tức sra ô xong tô tức tầng bộ phê tức chùm nôn bộ sra bao nhóm kia hai sra kia hai đong tầng sẽ lấy phone đó bộ phop tức bao nhóm cứ về về tròn cái này là ngành về trong giấy tha về tiện về miền tầm địa tầm đồng cái này á nó không còn rơi thì phần dương ní vì tại nhóm tranh bị còn mua bài chữ đọc cả lố thì ở miền này tha về để tất chủng luôn máu vì thể bị thay màu thể bị thay máu hay bằng vì màu nào không tưng hay tưng về hô tơ cầu hô tơ mà chu nhưng mà đang hô tơ này ở đây ban sai chưa liếu mình đang về hô tơ cầu hô tơ mà chu khang ở bên này bia hô tơ mà chu khang cầu cầu biết không khang cầu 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 nó bạn khang nó thay bạn về hô tam tưng đấy hay mùi tiết bê là khai xa máu cứ tật bao nhóm nó cứ khẳng đấy cái hào viên lắm chẳng tật viên nó tật trầm chứ kìa cả lành khác tật định các bà chẳng nhóm ai vậy ban học phổ tật tấn hay nâng tật chủng luận hay phổ tật bao nhóm pê ha cả là mồm ra cả là mồm bạn là mồm tương ọ bạn sao bong sập phun ở sao bao nhóm mới bật đói ban cả bất nhóm cầm nót hai vô sam sập bên trái ban đặt tuông hai chỉ một hai pram một hai bật lấy thì bật nâng anh ta tăng ban phải chụp bấm bay mai bán đóng mai thế là ngày phần nắng mà thực đây ôn ôn hồng bạn còn đây đi chom hai đấy trong nhóm trong bị chạy bom bồn cả lên chuyện này với bom bồn á phụ bịa bồn đằng cản chém bao nhóm không sao ní cứ nhóm pra chuẩn này sầm rạch hà sập hệ rồi hơi nâng chuẩn này thôi mà chết hà sập hệ rồi ở chuẩn này thôi mà chết ba nhóm biên đôi chỉ là bầu sngo tờ lông sngo tờ đại sngo sạch cô sạch tru sạch muôn sạch cả đó nè cả đó bị xe mòn đã thằng sao mòn ngoài xi si mòn thông lứa nè bạn con đáy ở bộ bàn niên đáy á nhầm chậm ta xe sập ngáy bằng bồn cần mưa tử thông bên tên mong nhầm mưa play này mong á sờ bài chất nó về được khơi và con anh thông lươn sờ bài chất bên tên lặng lặng biến xem xem tiết nhầm gặp bông thì tiết chăm mưa nhầm và hai rồi biết thôi chúng này luôn ai chăm mưa nhầm sao chưa điều sẵn á nhầm đừng ăn thờ thì tới nhầm vô mà chỗ này xong hôm nay ở vc chăm mưa biểu mạch chúng bây giờ bong bồn chơi chân này bật đất á mà bong bồn chơi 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 chân này bật đất vì sao lôi dương đá nó bong bồn phù chuẩn ấy dương tinh kia là lữ mà cái lỗ một mơn đá nó bong bồn mà cái lỗ một mơn nó dương mà ngày oxy ở tập pi cái lỗ pi mơn mà đây hay bây giờ dương chơi chân này bật đất chơi ấy tiết vì sao lôi dương á bạn và thôi sao ta hạ sập phía rồi tới xì chân này thôi mà chết hạ sập phía rồi tới vì sao lôi dương bong bồn phù pe class ca chuẩn này để ở miền chuẩn nổ cứ tụ bạc nông ca tụ dồn tịch chẳng tiêm tiêu bong bồn cho chân này bật đất khắc khắc tư nè mà là mồm dương ai tha tư ruột bạn dương có mọi tha chân này sắp cọc bẹp giang à lâu miên là lắm là sử bài chất bong bồn phục hình và con thông thông luôn ai nhé sử bài chất bù vì chỉ lẽ khăn mua để dương gặp bông ta bị sót bằng tay khả nạ phê để dương bị sót nó khơi thì việc ban phò thiết mẹ rộng ta rùm phơ phơi ở đài nở vay được luôn anh ban chùm này ban thư nè chịp xác cầm lăng chất bao dương mong cư sử bài chất khăn chắc chắn chúng đẹp chun phong mai bom pháo nổ ở khnhi tha ở không chi diêm tư ở thấy sống khăn ở dương miền đây á sống khăn nhưng đau lư bom pháo này còn miền đây ta bờ bờ sẽ bom pháo này toàn miền đây đấy bom pháo trăm lệ khả nạn lấy nhà nước bom pháo bàn tâm thật lên thì ta bờ sẽ bom pháo miền đây cùng rồng ca để ai tha là có tới dương chấm trung tri thông ai cho đôi chúng nối bán ok bom pháo chập đầu tiền lời từ nữa mình khâu thì bom pháo bùa hà này kia hô phải chu chầu lắm cha cha chụp xét chun chết chân cái tay như vậy prap con trao cái tha rosi đồ bò na để hộp người đi hay sai lắng hộp tiền hộp người đi giúp chú cháu sai lắng hộp tiền hộp hộp hay hộp tiền hộp mình che sai
chân phổ phết để dân sạch để dân chấm nít chi phổ phết à há để hộp hơi chú cho toàn nhóm toàn kê nè cứ hộp hơi ngày nít ai lăng hộp tiệt nè bóng bồn ba nhóm quật này cho tiết đó vấn đề này ca phiền tích bị dàn tích buồn đi tựa buồn đi ba mà nước ăn bàn thì nè cái đại vô cái đau á cái đau nhóm nó cứ mên cái đau tinh bị xa nó cứ cái đau thông mà chết mà đau á cái nhau vẫn khinh khinh bà la ớt khơi nhà lâu hết nên lâu vậy bà dương đại chẳng áp đã vi ruột một cát vì chọn bà vì chọn vì tất ngóp mọi việc gì đấy cà phê bây giờ dân đại dân đầu mờ ở miền ai cho tục cho bàn thế là nâng bạc bộ là dụng chữ vật và là nâng tiêm tiêm bị giặt các bộ tích và bị giặt tích bằng ồn nên lơ plư ba nhóm bà là lơ đó sao mau trùi bà đó sao mau chẳng khơi là o ấy bằng ồn bà bình khiêu là o á anh ấy mẹ mà sợ bái khinh và con thông là o bằng ồn và sợ bái chật mềm tên rồi không tha nâng bàn chân được hàng cao chắp chắp bùm mà hãy cho tao bao nhóm bàn sật cụ đau luôn anh hai ấy bà sật cụ đau và to tiên pram sra ni mên chi kou dau bos nyom ni vi kron dai chi vi kron dai chi bat pisaut ba vi kron dai chi bat pisaut bos nyom sa labong mơ hay cha mơ to tmong tiet chang mịch u nyom som som tu bong atan man chlai comment vi at load mau nyom nyom tum khoeng load mịch bong suphuan bom tuk andong dak ban te bong tức đúng ban bong bẩn tay bong vua mơ sân á pH của man ray của man bởi vì pH khăng pe ray khăng pe có vị ở cả để bong vì ai thua pa pol bạc con bao nhiêu á chân sống khăn là lấy bỏ anh như sân bỏ anh vua tức mơ sân á pH của man bẩn tay lấy từng đúng kinh chăm man cho nó nè đội bong pro no ta kia mấy nâng cả quận chăm man cho nó này quận chăm đến nâng cần chăm từng đúng nè bạn bong vua mơ sân đó bong kì kịp bong của sân bờ mệt pleieng vì ai pa pol đòi pay ha tức ọt pa bong của sân chỉ mệt pleieng khắng dừng bom tức dừng tranh ha sập hero rồi tới hỡi dừng đạn tức thay ha sập hero rồi tới lên ấy vậy nè ta sầm khắn dừng mưa tam pleieng pleieng nó khắng pleieng tại hơi bị hô chul an bao dừng trao nó mới có tịch ta vô lõ bộ phiền lưng ná dân bùm tật chanh hà sập phía rồi tới hay bị chôn hà sập phía rồi tới hay vua mưa thay em tử phiền vì thùm đá phiền vì à dịt chẳng à dịt vì bà bột bà con dân này chẳng bà dịt khắng dân đã tật tam nâng hay vua tiết tử vua chạy sạch đây tử đây chứ ná bạn xu sạch đây bong bong con bồn man các bà hơi đã chùm này bồn man kì lô đây bà con mà buôn các bác CP cam bông mà buôn các bác bông chăm thằng mà buôn các bác CP cam chẳng bờ bông chăm bờ man bông chạy rô tam nâng tơ nè bạn mà buôn các bác CP cam bạn sống tu phong bông buôn man chơi với lốt comment lần lỡ chị ra thay nè bông chị ra thay nè bông thằng nhóm đi ra mỗi ông một mơn bát á mình lấy không ai đi hay còn mình một mơn là đây mỗi một mơn bát ra mùi nữa nghe ra từ từng và hai chị bồng bay mát chúng ta phải chỉ pi mét và đòi phải hai chỉ mà phải bằng phần mét pram sra hoặc pram mơn bạc là ngay ta chúng ta bằng ta chúng ta sra chúng ta đôi nhóm dễ chẳng bong tầm bong bao nhóm đi chi chúng ta nhóm khang nhóm như chi pi mét nãy chúng ta 2 mét nhóm đã tức 1 mét vì chỗ 1 mét khẳng đi vì chỗ 1 mét cả lại khẳng nó chỗ 1 mét chiêng 1 mét 2 mét 7 anh ấy hay chúng ta sẽ chúng ta 2 mét về mưa tam thẩm bon bong bà xe thẩm bon bong bong nâng chị và hai nhóm đã tức tới chuốc chị và hai nhóm ta bờ thẩm bon bong bong chị rịa đã tức ở chuốc là chị ở chờ đầu dưới nâng tiếp bên đây nhưng đã tức thẩm râu bình đó đã tức rịa từ miền ấy ở đây thế bong bàn đó dục bạn ơi bằng bốn ơi nhầm lại màn bật năng
rì chơ xây lộ cừu sừng hà rầm ta rì dẹp về buồn màn thay đồ tật mà đong bong tật sra ắt đồ tê bong tật sra cứ dây rôm tới ắt đồ mà đòi bong dùng dây thắt đồ mà đòi sầm rạp nhom chầm rì dẹp về xe sập thay đi máu đạn sra bàn xe sập thay đi máu cứ ắt đồ tật tê bong lệ khăn dương đồ tật bàn đặt đồ tật an thế nào bong tật an lệ khăn vía cứ tam tật vía sỏi rùm môi cò vía ắt sỏi bong bớt sân chơi vía sỏi bong anh đồ thử ta bảo vía ắt sỏi tê mạch đồ vía tê bong nè bà mạch đồ vía tê bà công mà bong đại trở này lơ thực ra ha bà bong đại trở này ốc sầm tổ tật tật an nhầm gì vò vò lắm này đi tật an mà sao tật an mà anh đại trở này lơ vì vì sao ấy tật ai chứ mà anh đại trở này mà là mồm bị si tật hay bà thực ra dương ắt ắt đô thì bà dương ắt đô thì đồ thực ra ngọc bong tầm miền lôi nam một số tình một số bố một thực ra thông thông mà nó smile lừa lỏ bong ơi nè cô đo có nè cô gì vậy thế tiếp mà chú em đạn lưu thang biết nè nhưng em đạn lưu vậy đạn lưu mà con nằm bay tờ lẹ nhu bồn buộc hàng lơ nhom nâng vì thì bàn đã đọc mẹ nâng trường còn biết pram đọc mẹ đọc pê chạm đầy tức vô bàn đã đọc mẹ còn tiếp nhom nhóm đi hay nhóm mà đã lù hay đã mê pong mà các ba đó ở sông tô nhà đấy chơi sao lọ đã lù hay không mà lù đã bay các ba pram các ba đó đã nhua cồn á bàn chơi ra đây nè tớ khẩn đấy bàn chơi ra đây mà đi khơi bao nhóm bị ban tôi về vậy ban đặt thật tưng ban đặt đọc mai đó hay là về bật đói rồi ban xe sập sàm sập là về chứ tôi về bà tôi về chứ tôi về chứ bà đi tê sập hiệp bà ở côn bông ở đây thế miền trường ngon lấy xu một chó bông bà đi tê sập hiệp sập bao nhiêu ban đặt pram sập không thay chung chơi chắp chắp nhom nâng từ hàng cài bộ này dương cái bông đã bị sọt đá nữa à để chỉ dìm xong lôi bìa lâu tới một bộ này trong thứ xong tới xong bìa lâu tới nè nên đi bà lai á mong bộ đi bà lai để nhóm bông tự bị tưng máu nhưng tại lẽ chỗ không bà lai đi hay bọn bom tranh vì bờ lai ní chỗ sạt bao nhom hay tầm bọn nhom ní pi khai bờ xa mó cứ tức lên chắc bà tức lên nhảy tức nè nấy tức đây bao kia cào mọ tức tức mó lịch à chẳng tức lịch ní nhom miên chừng này thôm chết môi tiệt á tay dương tim tim một sinh miền một sinh căn căn và hạt bộ âm một sinh căn sai chứ bọn bọn để thuộc nơi xa quân cả bóng trái vì thật sân đồ máu bóng trái hay vô màu cần này mặt hay bà lạ mùi của tụi đại vị sĩ xin đổi khả nìa chân chân dây tha chân này bị biến cháu nè xâm rạp tầm bọn nhóm đi ở tập chi dìm rô thế anh dây khai bà xá bà khai bà xá trái căn hay liê tới mùi cái tụ mùi ấy tới thèm bền cha thèm ấy khá tới a với si bàn miền đông cũng muốn là lấy nhom tây đông cũng muốn sập hơi cái bánh to này miền mong bồn cái cha chạy lấy nhom tới dây bị chấm này bà con đại với ta bà con đại với có việc khó vì bà con dương thế này càng chăm với sự điện đặc niên ngay buộc khai và xa mối khang nhom nó tự lịch tầng o ở tập viên bịa tập viên sai cứ tự lịch tầng o tập bị khai prang khai sầm rọ dương nắng kia thưa sau prang mang cái đầu tinh cái đầu dùng mọi gì mà ủa nắng anh nắng sao lôi tràn nắng ngày bóng bồn sao lôi tràn mà nắng ngày bóng bồn chụp bay ao con tràn chụp riêng lìa bạn bạn khó trời với sông bóng bồn là chia sải phong ngày này dễ sao lọ dễ mà khó là hồn ao con chụp riêng lìa bạn ao con tràn chụp riêng lìa